wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa qala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Dzalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, usikum bi ashabi, tsumma alladzina yalunahum, tsumma alladzina yalunahum. Alaikum bil jama'ah wa iyyakum wal firqah, fa inna syaitan ma'al wahid wa huwa minal itsnaini ab'ad. Man arada bahbuhatal jannah falyulzimil jama'ah. Alaikum bil jama'ah wa man syadzza syadzza finnar. Sadaqallah wa sadaqa rasulih. Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, puji syukur kepada bareng-bareng sampeang leq Nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala, si masih nyadi ite berbagi macam nikmatne, sehingga alhamdulillah, leq jelo sine malaku ite pada bareng-bareng bermuzakarah. Muzakarah te saat sine, jemaah sekalian, te maliq bulan baru, yaitu bulan Rabiul Akhir. Jadi wah selesai bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran dengan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ite wah leq Rabiul Akhir, insyaallah ite leq kisaran tanggal 2 bulan Rabiul Akhir. Karena bulan Rabiul Awal usia bulanne sine hanya 29 hari, nggih. Jadi lamun bulan atasne paling sekeciq jelone 29 sebulan, paling lueq 30 jelo. Ya, sedangkan lamun bulan bawaqne paling sekeciq jelone sebulan 28 jelo, paling lueqne 31 jelo. Ya, jadi karena hitung-hitung ngadu bulan Komariah, hitungan Islam sine, rubin Rabiul Awal enggaq 29 jelo, leq jelo Senen, wah berakhir, kan pas leq jelo Selasa, tanggal 1 bulan Rabiul Akhir. Ite leq jelo Rebo taoq tenengke berarti tanggal 2 bulan Rabiul Akhir, taun 1447 Hijrah. Jadi ite syukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si keduane, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulna Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, rubin leq bulan Rabiul Awal, lueq te pade kaji, te pade dengar tentang Maulid Nabi, kelahiran Nabi. Jari leq bulan Rabiul Akhir sine, te pade kaji akhir-akhir kehidupan Nabi ente. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika nenggawe haji tanggal 10, bulan tahun 10 Hijrah, ya, tahun ke-10 Hijrah, pada waktu nenggawe salah satu rukun haji wukuf leq Padang Arafah. Ya, ketika wukuf leq Padang Arafah, tiba-tiba ling riwayat Nabi ente dongaq langit. Yang kita langit ternyata Jibrail turun tipaq Nabi nyampeang wahyu. Apa ling wahyu firman Allah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Al-yauma artine leq jelo sine mare basante, akmaltu lakum kesempurnayang leq side pade dinakum. Wah sempurne leq side pade agamenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, kusempurnayang leq side pade nikmatku. Wa raditu lakumul Islam dina, redo aku, seneng aku Islam no sebagai agamande. Ne Quran surah Al-Maidah ayat 23, kaling mayoritas ulama tafsir nyebut ya, ini ayat terakhir turun tipaq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun araq perbedaan, araq ngenang iza jaa nasrullahi wal fath. Ya, araq ngenang turun sine, ne nyebut ya, ketika ne nyebut tentang ayat terakhir turun tipaq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laguq mayoritas pendapatne ine Quran surah Al-Maidah ayat 53. Ketika Nabi ente nyampeang jemaah sekalian, de gembira para sahabat, temen, ya. Ya kumbe ne ampoq ne gembira sahabat ngerti ya. Laguq baru lamun tiang baca ya na, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina." Lueq ide ndeq teman ngerti kan? Apa kenene? Ya kumbe ne, karena ite dengan ajam, ite dengan luar Arab, pula ite belajar bahasa Arab, ampoq tengerti tulisan atau bahasa Arab, ya kena model. Laguq lamun dengan Arab lah, ketika Nabi ente baca, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina," buat seneng ya. Kumbe ne kena ngerti. Paham ya ketika Nabi membaca ayat Al-Maidah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina." Ketika para sahabat bergembira, para jemaah sekalian, Abu Bakar sedih. Kebalikannya, nggih. Sahabat seneng ketika ne turun ayat sini, laguq Abu Bakar sedih ya. Ketika ne sedih, ketuaninne ya si sahabat, ndeq de seneng ke Abu Bakar merebesen, ya, ndeq seneng ke bahwa agama ente wah sempurna. Ya, wah sempurna agama ente sini, bahwa agama ente sini teridin insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa jawab Abu Bakar, ndeq naran ndeq seneng agama wah sempurna. Laguq taoq deke merebesen, lamun wah sempurna, pasti araq kekurangan. Ya, pasti kena dateng kekurangan. Tuh, apa maksud dengan jawabnya? Berarti lamun wah sempurna agama sini, ayat sini menurut pendapat kuning Abu Bakar, ini pembadaq bahwa ginte berpisah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, berarti ayatnya bebadaq wah jerate bareng kance Nabi wah. Karena lamun wah sempurna, apa makna sampeang? Ya, apa makna sampeang dengan sahabat Abu Bakar? Jadi Abu Bakar memahami maksud akmal itu sempurna. Setelah ayatnya pembadaq bahwa ginte berpisah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga penasaran para sahabat, ketuaninne Nabi ente nang tetu ke ayat si turun ketika leq Arafah sino nang nyebut ya, tanda ente berpisah tetuna. Ente berpisah, Pak. Ya, karena karangan beberapa bulan, ya, karena kan bulan Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal. Kan? Rabiul Awal Nabi ente sino lahir, Rabiul Awal Nabi ente sino ninggal dunia. Jadi, mun te gitaq leq imam sino, pada Mar Ahmad bin Hambal, lahir leq bulan Rabiul Awal, wafat leq bulan Rabiul Awal. Nabi ente sino, lahirne bulan Rabiul Awal, wafatne leq bulan Rabiul Awal. Kan karangan beberapa bulan, Nabi ente sino ninggal. Ya, ketika ne badaq Nabi ente si sahabat, ya tetune ke Abu Bakar ayat sino badaq ite gin berpisah tetune. Ya, tetuangne si Nabi. Nabi ente sino wafat pada tahun ke-11 Hijrah. Nabi ente nggawe haji pada tahun ke-10 Hijrah, tersebut ya haji wada atau haji wida, haji perpisahan. Araq sekali Nabi ente berhaji pada tahun ke-10 Hijrah. Dan benar ayat sini, beberapa bulan Nabi ente ninggal dunia dalam keadaan sakit. Ketika sakit, ngetang Nabi ente sino ni wah sakit, ya. Nah, sakit Nabi ente sino. Ya, ene pun sakit jagane si Allah. Jagane si Allah bareng tetep ne badaq ite aturan-aturan kehidupan untuk kesehatan sino. Piran sakit, ya, piran ni sakit ketika leq akhir hayat. Nah, akhir hayat Nabi ente beberapa hari sakit demam, langsung ya di bawah pangkuan dengan salah satu istri Nabi, Siti Aisyah radhiyallahu taala anha. Ketika ne mele nginem, ngenang riwayat, baitan ne seteguk ai putih, ketika ne nginem, langsung saat sino tepanggil si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Nabi ente sino wafat leq pangkuan salah satu istri tercintane adalah Siti Aisyah. Waktu sakitne kenjekene gantian salah satu istri Nabi ente sino laguq serahne ya, izin ya, redane leq balen Siti Aisyah. Sakane sakit, Sakitne sino membawa wafatne Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, leq akhir hayatne jemaah sekalian, ketika sahabat dateng, Nabi ente sino sugul beberapa wasiatne. Nggih, pesenne kita para sahabat, araq dengerne telu siq sahabat. Araq dengerne due siq sahabat. Nggih, aku bentuk kumpulan ya sekitar enem pesen Nabi ente siq terakhir. Pertama, ittaqullah, pada bertakwa kepada Allah. Pesen Nabi ente sino. Siq keduene, Allah, Allah, Allah. Ndaq pada lupa Allah. Ya. Pesen Nabi ente siq kedue, dengerne siq sahabat. Siq ketelune as-salat, as-salat, pada jaga sembahyang. Ya, jaga sembahyang. Siq keempatne an-nisa, an-nisa, jaga dengan nine. Ndeq naraq Nabi ngenang jaga dengan mame, ndaq araq dengan nine. Bagus dengan siq Nabi ndih. Maka rubin maulid lah. Ndeq ne jari dengan nine urung te maulid siq, ya. Aja, nah kan ndih. Bagus dengan siq Nabi sampai akhir hayatne, Nabi ente inget dengan nine. An-nisa, an-nisa, pada jaga dengan nine. Ya. Wa ma malakat aimanukum, bareng desaleng betu, jaga dengan siq miskin-miskin. Jaga para pembantu nde, jaga dengan siq kurang-kurang mampu noh mere basante. Nah, beruq terakhirne Nabi ngenang, "Ummati, ummati, umatku, umat." Ini akhir. Ya, akhir sekali riwayat sino, ampoq Nabi ente berpisah ruh sucine kance jasad sucinya kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini akhir kehidupan Nabi ente sino, ini pesen-pesen dengerne siq para sahabat. Ini akhir hayat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siq pertama, ittaqullah, pada bertakwa kepada Allah. Takwa asal kata wiqayah, artinya menjaga, memelihara. Apa siq tejaga? Perintah-perintah Allah harus tepada gawe. Apa siq tejaga? Larangan-larangan Allah noh harus tepada jauqang ya. Perintah-perintah Allah jelas araq due, araq wajib, araq sunat, te berusaha gawe ya. Larangan seno araq larangan berat, tesebut ie haram. Araq larangan kurang berat, tesebut ie makruh. Tetep aranne larangan harus tepada tinggalang. Angkan dengan siq bertakwa tesebut aran muttaqin. Dengan selalu gawe perintah-perintah agama, selalu ie jauqang larangan, ie aranne dengan bertakwa. Apa takwa no? Asal kata wiqayah. Yang pernah di dalam keterangan hadis, cukup para dua yang sampai. Yang pertama, Nabi bersabda ngenang, "Ittaqillah haitsuma kunta." Bertakwa kepada Allah mbe-mbe taoq de. Di tempat te ke, di tempat dengan ke, di negeri te ke, negeri dengan ke. Tetep lamunne memang wajib, tepada gawe. Lamunne memang haram, harus tepada tinggalang. Ittaqillah haitsuma kunta. Bertakwa kepada Allah mbe-mbe taoq de. Watbi sayyi'atal hasanat. Ikuti setiap sesuatu siq ndeqne bagus, siq kebagusan. Dan Nabi tuah no ite, setiap manusia pasti salah. Pasti yang gawe salah. Lamun tah gawe salah sino, mere basene tutup ya siq kebagusan, siq kebagusan dengan cara bertaubat kepada Allah. Watbi sayyi'atal hasanat, yang Nabi ente ikuti sesuatu siq ndeqne bagusne dengan kebagusan. Tamhuha. Apa ti tamhuha? Hapusne ya. Yang pun Nabi, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah." Sai siq tobat dengan dosa, seolah-olah ndeqne merdosa. Yang pun Nabi, "Watbi sayyi'atal hasanah," sayyi'ah ne dosa. Wah taoqne, wah ite manusia ne taoq salaq kance taoq lu. Lamun tah taoq salaq sino ketika tenggawe kesalahan, ndaq lupaq gawe kebagusan. Lamun tah gawe kebagusan, tamhuha, hapusne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala dosa sino. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin, dan berakhlaklah kepada manusia dengan akhlak terbaik. Ya. Jadi araq ulama, apa ngena, puluhan tahun ku ngaji akhlak, beruq ku ngaji ilmu. Akhlak juga. Kan ini dua-dua jaga, akhlak kance ilmu. Ilmu lamun tanpa akhlak ini masih kurang sempurna. Ya, ulama ne akhlak juluq pelajarine beruq ampoqne ilmu. Yang pun Nabi na khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Bergaul kanca manusia dengan pergaulan yang bagus. Nah, tene perlu tetap adat kebiasaan dengan deh. Karena masing-masing ite ne masing berbeda-beda adat. Harus te pada hargain setiap adat sino. Karena adat no timbul dengan kebiasaan-kebiasaan. Lamun te pada jaga adat, leq ite leq ahli sunnah wal jamaah sino, araq leq keterangan para ulama ngenang al-muhafazatu alal qadimi salih wal akhdhu bil jadidil aslah, ngena pelihara si laeq-laeq sino. Si laeq-laeq, si tinggalangne tisi dengan-dengan toaq te laeq sino. Wal akhdhu bil jadidil aslah, tebait si baru lamunne lebih bagus. Ini yang keterangan hadis. Nah, ittaqillah haitsuma kunta, te bertakwa kepada Allah mbe-mbe taoq. Ya. Bahkan yang keterangan hadis lain nyebut ya, wa'azana Rasul sallallahu alaihi wasallam. Araq sopoq sahabat ya, arane Abu Nujaih Al-Irbad aran. Apa artine? Wa'azana Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pesenna kami, ne nyebut ya si Rasulillah, mau'izatan sopoq nasehat. Wajilat minhal qulub. Waktu ne nyampeang si Nabi, gemetar aten kami. Gemetar kami. Waktu ne nyampeang nasehat si Nabi, gemetar aten kami. Wa zarifat minhal uyun, bueq kami nangis. Bueq kami nangis. Dan keterangan sahabat, bueq kami nangis, ne nyebut ya, ka'annahu fakunna ya Rasul annahu mau'izatan muwaddi'an. Apa ne nyebut ya? Ya Rasulullah, kan dengan lalu. Seolah-olah wah gen te berpisah ini. Ya, waktu nyampeang pesen si Nabi ente sino, cerita sahabat, gemetar aten kami. Wajilat minhal. Waktu nyampeang Nabi ente sino, wa zarifat minhal uyun, bueq kami nangis. Langsung sahabat ngena, ya ngumbe ke Rasulullah, ngena seolah pesen de sino pesen perpisahan. Faqala Nabi, pesen Nabi ente sino, usikum bitaqwallah. Ku pesen de side pada, de pada bertakwa kepada Allah. Ya, de pada bertakwa kepada Allah. Yang tak pegatuan, ya kumbe ne dengan ampun nangis. Yang pun sering tiang pegatuan, ya naraq setiap khutbah Jumat, lamun bejumat na usikum wa iyaya bitaqwallah. Araq ke dengan nangis. Hari raya usikum bitaqwallah. Araq ke jemaah nangis. Yang pertanyaan kan, Nabi ente hanya usikum bitaqwallah. Apa paling sahabat wajilat minhal qulub, gemetar aten kami. Wa zarifat minhal uyun, bueq kami nangis. Seolah-olah ino pesan perpisahan. Nabi ente hanya usikum bitaqwallah. Ya kumbe nampe nangis, karena Nabi ente nyampeang sesuatu berdasarkan dengan hati nurani, dengan sin dengar ia pun juga hati nurani. Lamun dengan nyampeang ia benar-benar makna ini ya lagu, lamun dengan si ndeq ne nyambung jiwane sulit, ya. Ampun nangis no karena renunginne apa si sampeangne si Nabi. Ya, renunginne apa si sampeangne si Nabi. Ndih, dua hal si naraq dengan nangis sino karena renunginne. Si keduane sino ampun nangis karena isine biasa. Isi lengan mauizah. Isi lengan pesen-pesen sino. Maka dua hal sino. Lamun dengan pada-pada ati, pasti nikmat ya. Bahkan sampai nangis, si nikmatne dengarang nasehat-nasehat. Lamun pada nyambung. Ya, pada nyambung ya. Bahkan para aulia-aulia, ceritanya kan misalnya para wali songo no, dia nulak ngedu undangan, sareng tanggor dengan sukmana. Sareng tanggor yang melalui amal-amal dia. Dia nulak ngedu berita ngedu WA, dia nulak. Ulaq ya sareng tanggor. Karena pada tingkatan derajat kejiwaan, kebersihan di sini. Deh, kadang-kadang dengan sampeang ngadu jiwa, lagu ite dengar te ngadu telinga. Dengan ngedengar ya ngadu mata ati, ite ngadu telinga, dia deman bu nyambung. You know. Bahkan para sahabat bareng Nabi nyambung ya. Ketika Nabi benar-benar pas nasehatnya, sahabat benar-benar khusyuk dengarang makna apa si sampeangne si Nabi, sehingga dengan Abi Nujaih ne ngenang apa ne nyebut ya, bueq kami nangis. Wajilat minhal qulub, be gemetar aten kami. Deh, boleh jadi ampun nangis, jemaah sekalian, mungkin materine sino, apa si sampeangne sino berkesan daripada Lagi taek sampean si Nabi, "Usikum bitaqwallahi azza wa jal." Kupesan side pade nyebut ya, side pade bertakwa kepada Allah yang Maha Suci dan Maha Tinggi. "Fa innahu may ya'ish minkum," eraq degitaq. Lamun kuah mate sabener. Ya. Lamun belo umur de, "Fasayara ikhtilafan katsira," lesan lueq macem perbedaan. Kan? Bang pun dia nangis. Nangis kita nengke. Be tangisin te, kita berbeda pendapat, ya. Nini ndeq saling sapa. Gue ite lawan Al-Qur'an, no. Al-Qur'an ngenang innamal mu'minuna ikhwatun. Selapuq te pade bersaudara. Ayat nyata sine mudah dengar fasayara ikhtilafan katsira. Apa artine seno? Eraq degitaq lueq perbedaan. Nengke doang araq due perbedaan. Sino gelai lah, apalagi ne selapuq ne. Ya. Kemudian kun ini fasayara ikhtilafan katsira nyebut ya. Eraq degitaq lamun kuah ninggal sabda Nabi, lueq daida perbedaan-perbedaan sino. Kan daita ini, kan di perbedaan-perbedaan daita ya. Mekencanak kadang-kadang dina saling sapa. Tetangga ai lah ini kusar. Nah, ya, kurang-kurang sita nyikapi ni sini. Gue ita ngelanggar Al-Qur'an no. Sing nang wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguh kepada tali agama Allah, ndak daripada bercerai, ai, arti kita silau daya nang lompat ne masjid, masjid lompat ai lah. Bukan kune. Ngumbeang pun dia nangis para sahabat. Fasayara ikhtilafan katsira. Eraq daripada kita lamun kuah ninggal sabda Nabi na, fasayara ikhtilafan katsira, apa artina? Lueq daida pada perbedaan-perbedaan sino. Fa alaikum bisunnati. Araq dengan ngadu hadis ikhtilafu ummati rahmat, perbedaan rahmat, araq nolak ya, masa berbeda rahmat. Ini masalahnya, ya. Araq dengan terlalu tasamuh itu dengan ahli sunnah wal jamaah, tasamuh arana saling menghargai, laguq araq dengan ndeq saling menghargai, paling benar doang mah. Ini masalah. Payu tedoq ite salaq, muni salaq. Tedoq parane benar. Muni, ini masalah. Ini kaserba sulit jari namun terbaca, mun tegitane wajar sahabat sino nangis dengarang nasihat lengan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ngen Nabi ngenapa alaikum bisunnati, pegang sine kedaka nelui pendapat sino ikuti carang. Ya, alaikum bisunnati, ikuti carangku. Wa sunnatil khulafair rasyidin, bareng cara khulafaur rasyidin. Be kenana sembahyang berjamaah tarawih siturute Nabi kanca khulafaur ngena tu sinti ya, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair. Leq masa Nabi Abu Bakar, masih leq masa Umar, gita-gita dengan leq masjid, itu 10, itu lima, ih, kan? Kan dengan ni. Umar bin Khattab. Contoh ni ne, ya, gita-gita ni leq sopoq masjid, tono kancane pitu, tono kancane lima. Sekitar masjid no sekitar lima pitu kelompok. Bayangan ilo masing-masing terawih bumbe uren. Ya, sehingga sahabat Umar mengambil pemikiran inisiatif parana, menang ini ndak bagus, sopoq kah? Sopoq ne si sahabat Umar bin Khattab, ya, pesopoq-pesopoq ne ya sino, suruq ne seke sahabat jari Imam Ubay bin Ka'ab. Kena deng sabda Nabi Ubay bin Ka'ab ne mun zaman Nabi ne sebut ne merdu suara ne mera Nabi Daud. Bagus. Ya hafal Quran, yang pernah suruh jari imam, wah jari imam terus kumpul selapuqne mera-mera jemali, malik sidak, kata Umar bin Khattab, kita-kita nang no, jera-jera, ya langsung Umar ngenang, nikmatul bid'ah hadhi. Sebagus-bagus bid'ah, artinya sebagus-bagus pegawean, ndeq newah gawe ya si Nabi, ini yang nyebut ya. Ya, aku berbeda dah ya. Naraq beke bid'ah bagus mah araq dan perbedaan. Yang ikhtilafan katsira, araq doang mah naraq ke bid'ah bagus mah. Ya, sementara Umar sendiri ahli syurga ngenang nikmatul bid'ah hadhi. Sebagus-bagus bid'ah sine. Apa ti bid'ah? Ndeq nuah gawe ya isine. Artine si tetep no kenene. Waktu Nabi nteleq, waktu masih di bulan puasa, berjamaah telu empat. Laguq sopoq malem, kita-kita ni lueq dengan kumpul, ndeqne sugul Nabi. Ndeqne sugul Nabi ente sine. Wah kumpul nganti para sahabat, ya beberapa malem, sugul Nabi ente sine badaqne ya. Taoq ki de pade kumpul maren. Eh? Taoq ki de rame-rame. Ndeq kulah sakit, nah sajaq ku ndeq kusugul mare basene, lamun kusugul, ampoq kujoq ide, khawatir aku run dandaq wajibangne sembahyang tarawihne laun. Wajibangne seberatan nih laun. Nyangka sembahyang sunat tarawihne hukumne sunat. Ndeqne wajib. Ngono. Sembahyang sunat tarawihne hukumne sunat. Gitaqne si Nabi kumpul para sahabat, ya mu dua kali sekamalem terus berjamaah sahabat. Dua malem terus apa nana sembahyang berjamaah sahabat bareng Nabi. Ya mu empat lima kelem dia masuk Nabi, wah rame wah ya. Nunggu Nabi ente, Nabi ndeqne sugul. Ndeqne sugul Nabi ente sine ngolo ya dalem bale, memare sugul Nabi ente badaq sahabat, taoq ki de maren lueq-lueq kumpul. Sajaq ku ndeq kusugul. Lamun kusugul ampoq kujoq ide pade tarawih, mare basene, ampoq de turun ayat ngewajibang ide sembahyang tarawih, sang de pade beratan. Nongkane, deh. Apa de hukum sunat sembahyang tarawih no adalah sunat. Akan berbeda. Padahal Umar sendiri ngenang nikmatul bid'ah hadhihi. Sebagus-bagus bid'ah sino cineng. Laguq araq dengan naraq ke bid'ah bagus mah. Tentangne malik ya. Padahal Nabi na alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidina mim ba'di. Yang pernah sebut jamaah sekalian, ikuti sunnahku kanca sunnah khulafaur rasyidin, addu alaiha bin nawajis, gigit ya ngadu jangel dah. Padahal jangel. Sebelah ini. Ya kumbe ne jangel, ya kuat gigitanne. Muntah jangel kene sekat ya. Laguq lamun ini mentah kene kadang-kadang gigitne jadi apek ne. Namanya kuat jangel sine. Ya pun Nabi na addu alaiha bin nawajis, artine ngumbe-ngumbe lueq pendapat sine tetep berpegang teguh di paham ahli sunnah wal, kira-kira ngono gambaran. Ngumbe-ngumbe lueq. Nah, teroang wah ya pendapat-pendapat sine. Laguq ite tetep berpegang teguh apa si dateng lengan Nabi, bareng apa si dateng lengan Khulafaur Rasyidin. Nah, sine. Nah, misal mare beru dateng lengan Khulafaur Rasyidin, yang pada baca Al-Qur'an, bebungkulanne, leq masa Nabi ente ndaraq bungkulanne. Nah, ketika dengan ngenang, ih, kan jerang ngaji dengan Almanan, kecupne Al-Qur'an, Nabi nuah ngecup, ndeq nuah ngecup si Nabi. Wah, Nabi ngecup Qur'an. Ndeq nuah. Ya kumbe nampun ne kecup si Nabi. Karena ndeq neman meraine. Qur'an no ndeq neman betulis. Leq masa Nabi ente sino, Qur'an sino masih leq pelapah-pelapah kurma. Ngumbe ku ne nyium pelapah kurma Nabi. Leq tulang-tulang, ngumbe ku ne nyium tulang Nabi. Ya? Masalah ndeq. Yang pernah sebut yang nang naraq dengan nang karena ndeq ne tao aran tarikh tasyrik. Mbe tarikh tasyrik? Sejarah pembentukan Al-Qur'an. Piran bentuk ya sino pada masa Abu Bakar mulai ya wah. Ketika ne Umar bin Khattab nang ya khalifah ngan nyebut ya le perang, nah perang rubin ino 80 hafal Quran syahid. Nah, alasan 80. Nengke lamun ndeq de kumpulang Quran, ngumbe nasib umat Islam setelah. Eh? Apa jawaban Abu Bakar? Kande suruh aku, kaifa yaf'al ma lam taf'al. Ngene nyebut ya, kande suruh aku gawe ndeq nuah nyuruh ite si Rasulillah. Menongkat. Laguq apa jawaban Umar? Wallah hadhihi khair. Demi Allah, pegawean bagus ini. Bagus ini. Bayangan andekan ndeq ne bertahan Umar sino, lailah pengundang kunteng kita Al-Quran ke sini. Bertahannya, hai khalifah, demi Allah, kebagusan sini yang nyebut ya. Ketika ne bertahannya, pi pang tanggona rana Zaid bin Sabit. Ya tanggona kena ya ceket nulis, atau baca tulisnya. Setiap nanu, laguq sahabat kan dengar ya. Araq teng sahabat, apa dengarnya tulisnya, sumpahnya, dengarnya. Nah, selapuq si 30 juz, 114 surat sine, jemaah sekalian, araq sekeq ayat no enggak sekeq dede sahabat taoq. Apa ayatne? "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin." Enggak sekeqne leq Abu arane Al Ansori. Esaq-esaqne apal. Sahabatne araq ngapal. Esaq-esaqne apal ayat sine. Lagi bercerita demi Allah, ayatne turun ketika Nabi ngeneq badaq sahabat. Yang pernah tulis leq ayat Quran surah At-Taubat, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Laguq selapuq ayat no, selapuq sahabat hafal. Selapuq napal. Cuma enggak sekeq ayat no, esaq-esaq Abul Ayyub Al Ansori, esaq-esaq napal. Beruqne tulis ya ketika ne bersumpah bahwa benar ayatne turun ketika Nabi ngeneq nyerita. Yang pernah tulis dalam Al-Quran. Ya, jadi ndaq keda raguang Al-Quran. Selapuq sahabat no mun araq nyampeang ngumbe benar tulisne si Zaid bin Sabit. Laguq ngeno ka Zaid dai berat sine ngene. Andekan suruh aku ngaliq Gunung Uhud, bagusan ngene ketimbang penulis Al-Quran. Nah, tanggung jawab akhirat. Ini suruh aku ngaliq Gunung Uhud, meringanan sine ngene ketimbang ne nyuruh aku nulis Al-Quran. Laguq tetep kena si Abu Bakar, wallah, demi Allah kebagusan sine ngene. Lueq pahalane ngeno ya. Yang pernah bani nulis ya si Zaid bin Sabit. Ya kenana kita ngikuti khulafaur. Maka mun tengenang ine kanggo miaq-miaq, beh, ndaq ke baca Quran. Ngeno zaman-zaman deh. Bebungkulan Quran sine ndeq naraq leq masa Nabi. Hadis pun balaq ne ya. Demikian juga Umar merebru terawih. Demikian juga Usman lengkapin ne ya. Pesangne hapus, pesangne sediq bakar si sahabat Usman seno, karengan galima ngenteng sadeqne, apa ne, sebiniqan Nabi sekeq, pencarne araq tipaq Basrah, tipaq Kufah, yang pernah sebut sinengke sine, si bacante sine, aranne Mushaf Usmani. Ya, lengan Alif Lam sampai An-Nas, Fatihah, dengan Fatihah sampai An-Nas, Mushaf Usmani. Deh, ini ngetang jemaah sekalian pesan Nabi ente sine, "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin." Ikuti cara Nabi ente bareng te pada ikuti cara khulafaur. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur nyebut ya, hindarin bareng ndaq mengada-ada urusan agama. Fa inna likulli bid'atin dalalah, sesungguhnya setiap-tiap bid'ah sino adalah dalalah. Nah, ini yang perbedaan si para ulama kata-kata kullu bid'atin dalalah. Deh, laguq lamun dengan ngadu aranne karangan Syatibi, Al-I'tisam aranne memang araq sekeq ne nyebut ya. Laguq menurut Imam Syafi'i dua bagi ya. Menurut Imam Nawawi lima bagi ya. Menurut dengan Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani bagi pitu. Nah ya, koh ai berpendapat ulama sine. Lamun araq ngenang sekeq sine, cara memahami hadis Nabi ente ngenang likulli bid'atin dalalah. Artine jemaah sekalian memang araq bid'ah nu. Ya, araq memang bid'ah sine siq mengada-ada. Mbe misalne zuhur pire rakaat, tiba-tiba sun enem piaq demah. Ino kena bid'ah. Ya, nyata-nyata salah lah sine. Yang pernah man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Sing gawe pegawean ndeq ne mare siq ku nyuruq ya. Kesuruq ne ite siq agama zuhur pire, asar pire. Gawe de ya lima-lima mah, mengada sebenarnya. Ya, puasa Ramadan misalnya leq bulan Ramadan, tun kawan leq bulan Muharram tu ada puasa mah, dolalah wah ino. Sesat wah sino. Ya kena mengada-ada. Atau ketika dengan haji puncaknya adalah tanggal 9 bulan Zulhijjah, dengan alasan ada duit dengan mati, kena pindah ya di bulan Maulid, ino kena mengada-ada. Karena man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Man ahdasa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun. Sisi mengada-ada dalam urusan agama. Nah, ini perlu tebatasin siq kenana amrina urusan agama. Kadang-kadang lueq dengan payu din agama, biasane bahas mah. Selapuqne sepakat ulama no amrina no si berkenaan dengan agama. ndaraq kaitanne kance adat. Yang pesering tiang pegatoan, ya, ketika naraq dengan merariq, ampoqne nyongkolan, kanggo nyongkol atun. Eh? Nah. Ya, kanggo ke nyongkol. No, ndeq. Adat atau agama? Kan beda ya kan? Ini masalahnya kan, sekitarnya si hadisnya masalah agama. Lamun masalah adat kan laguq be, kedakan adat seno be lamun ngadu pakaian terbuka, nah ini masalahnya. Ya, itu adat laguq bare terbuka auratnya. Nah, ini jadi masalah, ndeqne masalah kegiatan adat sino laguq ketika adatnya sino bisa bertutup ya, ya. Ini apa aman dengan misalnya wah asar mulai ya, wah maghrib, ini maghrib selesai ya, laguq asar ndeq, maghrib ndeq sembahyang mah. Ini jadi permasalahan sebenarnya, ndeqne kegiatan sino. Nah, ini pertama jemaah sekalian pesan Nabi ente sino, ittaqullah, pada bertakwa kepada Allah. Si keduane sino Allah, Allah, Allah. Suruqne berzikir kepada Allah. Ya. Ini yang ulama no nyebut ya, ulama tafsir, ibadah no selapuqne bedoe bates. Mun te sembahyang, muftatahatun bitakbir, mukhtatamatun bitaslim. Lamun te wah assalamualaikum, selesai sembahyang. Pire menit ya sembahyang? Ada 10 menit. Nggih. Ya, pire menit? Pokoknya meten assalamualaikum, selesai. Lamun dengan berhaji, wah bueq rukunne paling-paling sampai hari tasyrik, lebihne selesai wah. Ndeq naraq wah leq atasne malik. Wah araq batesne. Demikian juga puasa. Lamun wah tenggelam matahari, ampoq tengenang Allahumma laka sumtu wa bika amantu, atau Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla syai'in an taghfira li. Ampoq tebuka, selesai puasa. Nah, ulama, selapuq ibadah no araq batesne, kecuali siq ndeqne bedoe bates, zikir. Araq batesne zikir. Mbe taoq daripada tetap berzikir kepada Allah. Yang dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, udzkurullah dzikran katsira." Hai dengan si beriman, de berzikir ne lueq-lueq. Simbe kena zikran katsira sino ndaraq bates. Dengan ulama tafsir, simbe kena zikran katsira sino dengan sing ngamalang ayat sing nang, "Alladzina yadzkurunallah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Apa kenana? Nembutang ne berzikir, netokol ne berzikir, netinduq ne berzikir. Pada zikir tinduq. Nggih. Ine keduene, ampun araq keterangan dengan Siti Aisyah. Nabi ente sino nyebut ya, salat malemne empat, empat, telu. Ya, witir. Ketuaninne tinduq kide julu nyebut ya. Apa jawaban Nabi ente sino? Hai Aisyah, mere base kasar nggih. Penggitaqku doang pada laguq atengku ndeq. Kajine, ya. Tetu penggitaqku jaq mere base pedem, laguq ate ndeq ulah. Ya, penaraq aran zikir ate. Araq zikir lisan, ketika tetau nyebut ya, syariatangne ketika selesai sembahyang, sino baca subhanallah 33 ka, alhamdulillah 33 ka, Allahu Akbar 33 ka, cukupang yang nang la ilaha illallah wahdah la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai. Yang pun jadi 100. Mun tengadu hadis dengan Abu Hurairah. Hadis dengan Tirmidzi, afdaluz zikri la ilaha. Yang pun terombok subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar kanca la ilaha illallah. Lah, nggih. Ya, lengkapne kadu zikir. Lamun ndeq de bau lengkap, cukup wah la ilaha illallah. Sok ndaq ndeq. Ndeq de bau 33, pire side? 17. Hadis kan? Ndeq de bau 17, pire side? Mana-mana araq 10. Sok ndaq ndeq. Subhanallah, subhanallah. Masih dia sibuk mana-mana la ilaha illallah, la ilaha. Ngetang gatina kanggo doang pada zikir tokol, zikir lagu, ndak lupa intina. Zikir juru sebut juru ya nah. Bro ketika te nyebutno iqrarun bil lisan, tasdiqun bil qalbi. Benarang ya ngadu ate, wa amalun bil jawarih, buktiang ya ngadu anggota. Jelas, deh. Akan disebut ya tene Nabi ngenang Allah, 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 ndak pada lupa Allah. Artinya terus menerus kepada berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pernah disebut si para ulama, araq zikir lisan. Ucapangne si lisan, noh, araq zikir ati, araq zikir ruh, nyebut ya, nyawa zikir dah ya. Ailah, ha? Araq zikir, apa disebut ya? La ilaha illallah, zikir li Allah, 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 zikir a, ya Allah, zikirnya araq nyawa no. Apa zikirnya? Ya Allah. Kedaka diri tau ya, mulang no zikirnya maraq. Membaca Al-Quran, yusabbihu lahu, selapuq nasina bertasbih. Walakin laguq ndeq de tao ongkat tasbih neng. Kedaka diri tau ya, kemanukan bertasbih, pohon-pohon bertasbih, selapuqne bertasbih dengan Al-Quran, laguq lueq ide ndeq de tao tasbih. Nah, demikian juga zikir lisan atenya. Laguq lueq dengan ndeq de tao be zikir ate, be zikir nyawa, be zikir rahasia. Lueq ndeq de tao ya. Nah, Al-Quran selapuqne bertasbih kepada Allah. Laguq lueq ite ndeq tepaham apa tasbih, tasbih. Nah, deh, kan betekang kadangan ya, mun wah jeraq zikir la ilah, pitan kadu selesai sembahyang zikir jahar, mama kumpul-kumpul, misalnya ada undangan suruh zikir, zikir jahar. Ya, ketika tekumpul semua afdol tepada zikir jahar. Ndak kalau tejas dengan tetu ati dang mah syarat protokolan aran. Deh. Ndak kenang gengsi ya, ada syariat sino ngena. Aku ya tarekat tu aku. Sundene zikir masalah penokol pemahaman sino. Tetap pada sebut la ilaha illallah, laguq nilaina berbeda dari sisi Allah. Araq dengan baca ya sino, ndeq de tao nasdikang. Yang pehadis nyebut ya, wailun liman qara'a walam. Ini nyebut ya, walam yatafakkar biha. Cilaka dengan baca subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Laguq ndeq ngerti. Ndeq tao tipan nguleang ya. Hadis sino, wailun liman qara'a. Cilaka dengan baca kalimah-kalimah thayyibah. Laguq ndeq paham. Ndeq ngerti ketika membaca subhanallah, mbe aneng domirna. Allahu Akbar, mbe aneng domirna. Alhamdulillah, mbe aneng domirna. Apa ti alhamdulillah sino? Segala puji bagi Allah. Perhatikan kembali tipaq Allah. Ya apa wailun liman qara'a walam yatafakkar. Laguq tetap juga bacaannya. Deh, yang disebut ya si ulama, zikir dasar te sino subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha, aranina zikir dasar langan terus menerus pada ingat uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pesan Nabi ente ne, di akhir hayat Nabi ente sino, dia berpesan ngenang Allah, Allah. Kita sebagai hambana, ake terus menerus pada ingat Allah. Si keteluna Nabi ente berpesan as-salat, as-salat. Pada jaga sembahyang. Ndeq ngenang az-zakat, ndeq. Ndeq ngenang haji, ndeq. Nabi ngenang as-salat. Ya kumbe na, karena ini ibadah paling sering tegawe. Ya. Ibadah sembahyangnya paling sering tepada ga. Lamun puasa sering ide puasa wajib. Noh, sekali setahun sebulan, ya. Lamun haji ke sekali seumur hidup, la ilaha illallah. Mun zakat, lamun dia mampu, lamun sembahyang jelas lah, dia sakit sembahyang, selama nama siruh ta wajib ta pada sembahyang, sehat sembahyang, sakit sembahyang, laguq beda caranta ketika ta sehat bareng ta, laguq pada wajib. Selama nama masih tekanggo te gen ninggalang ya. Yang penabi nang as-salat, as-salat. Pada jaga sembahyang. Apa terjaga? "Idza itma'nantum faqimus shalah." Lamun de pade tenang, baruq de pade sembah. Ya. Lamun de lapar, makan julu. Ampoq sembah. Lamun de lelah, istirahat julu. Al-Quran no, "Idza itma'nantum faqimus shalat. Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Sembahyang no wah tentuang no waktune. Ulama nyebut ya, apa ngena? Ridwanullah, rahmatullah, afwullah, karohah, kance tahrim. Cimbe tao ta? Ridwan. Paliq ino. No kenana, perbahda ite sebagai pengamalan ilmu, ente tekejar ridwanullah. Ya. Tebedayang dirite kance dengan ndeq wah ngaji. Dengan wah ngaji wajar. Sembahyang zuhurne bareh jam 3. Lamun ite bentak ite semel jam 3. Ndeq, neke zuhur jam 12 10 menit, wah araq zuhur. Ya, kadang tenyepang dirite. Ya, apa sifat ulama ngenang diharap waktune sino, ya. Artine tene dalam artian jelasangne ridwanullah. Minimal taoq te sino rahmatullah, kecuali dalam keadaan darurat. Nggih, ada pengecualian te laguq lamun normal ba inilah ngantung ngukur keimanan te. Terus ketika te nyebut dah hafizu ala sholawati was sholatil wusta, de pelihara ya. Lengkap tadah apa ne tepelihara sino, site pelihara pertama ngena itmamul wudu, ne sempurna site pade beru, itmamut tilawah, sempurna bacaan. Ya, apa nah nyebut ya? Suruqne nyebut iqamatu furudiha, tepelajarin perdu-perdune. Ngono kan? Padahal menteng nyebut ya sini, kembali ite tipaq pekih arane, te pade jaga perdu-perdune sini termasuk syaratne, wajibne, sunat-sunatne, makruhang ya siq batalang ketika te pade gawe ibadah sembahyang. Oh, nggih. Laguq tene ndaq de lupaq zahirne kance batin pengamalan. Nah, karena firman Allah dalam keterangan hadis qudsi, "Ataqabbalu sholata." Apa artine? Dengan siq kuterima sembahyangne sino, mimman tawaddo'a li uzmati, ketika ne sembahyang tetep ne tawadhu. Berarti tetep te sembahyang laguq angkuh doang ite, ine tandene ndeqne terima sembahyang te siq Allah. Secara batinne. Belamun secara zahir, belamun tuah gawe syaratne, gawe terukunne, tinggalang te ndeq tegawe sembatalang, sah. Terimaqne wae. Laguq keterangan hadis qudsi, dengan siq kuterima sembahyangne nyebut ya, dengan siq tetep tawadhu di kebesaran. Siq keduene sino, lam yastatil ala khalqi. Dengan siq ndeqne wah nipu hambangku. Rajin sembahyang. Laguq tukang tipu mah, nini beke dengan. Terima sembahyang, nah. Rajin sembahyang, bae tukang ngakalang dengan kawin mah. Ai. Hah? Hadis qudsi nang. Ngumbe-ngumbe rajin sembahyang, lamun tukang tipu jelas. Ndeqne terima sembahyangne siq Allah. Lam yastatil ala khalqi. Sekedarne sah, laguq ndeqne terima ya siq Allah. Dia pernah lam yastatil ala khalqi. Siq ketelu lam yabit misran ala maksiati. Apa kenane sini? Mun wah gawe sembahyang sino nyebut ya, wah muli ninggalang kemaksiatan. Rajin sembahyang, maksiat malek ya. Rajin sembahyang, mohon maaf ini, kelem-kelem gelamang malek mah, ai, ilahi. Ya. Lalu bito pandangan kelem-kelem sembahyang ya. Ya. Ini kenana ataqabbalu sholat, dengan siq ndeq kuterima sembahyangne, yang sing nangna firman Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalam keterangan hadis qudsi. Ya, kan berarti ndeq te apa arane, ndak hanya zahir-zahirne, perlu te pade amaliyahne. Nggih. Kamu terima sembahyang te sino berarti jaga syaratne, rukun, batalang. Ya, bareng tejaga. Setelah te sembahyang, tetep ngerendah diri, tawadhu. Dah sembahyang sino, ndak tegirang merebasene nipu-nipu dengan malek. Cara gawene kenane, tapi terima sembahyang te. Mun te sembahyang, nah, ndak tegawe maksiat. Yang pokok kembali ayat, "Inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Sesungguhnya sembahyang, inna kadu nine, inna sine pasti sembahyang sine mencegah ite dengan fahsya kance mungkar. Ite gawe maksiat wah kene nyebut nggih. Si keempatne sine kattin nahar bizikri, terus ite ingat kepada Allah. Nah, firman Allah, aqimis sholat bizikri, ampoq tenggawe sembahyang, ite ingat Allah. Dalam sembahyang ingat Allah, di luar sembahyang tetep teingat Allah. Mone uras-uras side pengende, alhamdulillah. Leka ide ketik, bismillah. Kan Allah dah. Tetep ingat kepada Allah. Beda dengan batin, dengan batin sine, ampoq ne sebut ya zikir napas. Munah zikir napas, terbebas dengan dosa, wah. Ya kumbe ne, ampoq terbebas dengan dosa, bela menemen telah napas ndeq tadah. Mun dengan nginget napas ne, selama ini ne berzikir kepada Allah. Bilangan dosa, bilangan kesalahan. Ketika dengan tao zikir napas. Bila lueq napas si sugu tame, sekena zikirne. Yang peneng ulama nyebut ya, kullu nafsin yakhruju bi ghairi zikrillah fahuwa mautun. Setiap napas, lamun ndeq araq zikir, wah mati sebenarnya. Hah? Wah mati wah ya. Lamun ndeq ne berzikir, napasne si sugul tem. Yang penara ulama, napas lengan. Kan napasne penting. Mun terhenti napas, ndaraq tadah mentelah tidup wah. Selama naraq napas, mesti tidup. Berarti selama zikir napas, selama ino ndeq naraq dosa-dosa. Terhapus dosane, kumbe ne, kena selalu ne ingat kepada Allah. Yang penibaratang ya mereka kena sebelum lahir jarine. Ya, karena wah terhapus kesalahan-kesalahan. Nah, deh, ini muntah tetu sembahyang, insyaallah. Karena lingkaran Al-Quran, muntah sembahyang, no, kita ingat tipaq Allah. Firman Allah, aqimis sholat bizikri. Berarti lamun dengan wah sembahyang, terima kasih Allah, terus menerus berzikir kepada si kalimana dengan sikiran sembahyang, rahimal masakin. Kangenna dengan miskin. Girang besade, wabnis sabil, kangenna dengan sigirang sekolah, ngaji. Misalnya, araq dengan pakaiannya bagus, nggih. Ya, gindung be wayah ngaji. Sadeq dongkos, ini tenden. Atakabbalu sholat. Ibnu sabila, dengan jalan perjalanan. Araq dengan sekolah, ndaraq isine, sadeq daya, rahimah. Kangen te merebet, rahimah ne araq kasih sayang. Ya, dengan miskin kangen te, ibnu samil kangen te, armalah. Apa te armalah? Janda-janda. Lamun nina jan, lamun mama, duda. Armalah sebutnya. Dan ada sebut hadis kursi, mama armalah doang. Si selanjutnya sene musab, nanya apa te musab? Dengan si musibah. Araq misalnya dengan dateng kebanjiran ya, banjir bandang, sepune balene, sepune tempatne, si banjir bandang araq dengan mete bantuan, besadeq serupiah, 2 rupiah, ini tanda diterima sembahyang. Artinya tanda, ini tanda sembahyang, ini hanya ruku sujud doang. Ya, secara kelakuan ruku sujud, laguq praktik kehidupan no, ini ya nilai dengan ibadah sembahyang. Nah, deh. Makanya kenana mun tegawe ya hanya gawe bentukne, ya kenana syariat, kan? Ya. Lamun de tek tipaq ngedu ate no, ya arane tarekat. Lamun de nilai de sembahyang de kadun de bilang jelo kehidupan kemaslahatan segalane, ya arane sembahyang daim. Ala sholatihim daimun. Terus menerus sembahyang tidak terhenti. Lamun syariat kan lima waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, enggak, nah. Laguq daimne jan nilaine terus kembanganne setiap kehidupanne sampai akhir hayat. Pire wah ne pesan Nabi no? Eh? Pire wah? Telu. Nggih. Nah, si keempat ne sino an-nisa dengan nine. La ilah, luar biasa nggih. Kan kangen-kangen Nabi ente ibu-ibu nggih. Kami ndaraq sebutne si Nabi dengan nine, an-nisa, nah, jaga dengan nine nu, ya. Jun jaga, ya. Kan Nabi dalam keterangan hadis, "Ma taraktu ba'di fitnatan adarra minan nisa." Apa artinya? Suahan ku ninggal, sabda Nabi, ndeq naraq ku khawatirang kecuali dengan. Tun sia-siayang dah hak ne lun. Maraq misal dalam keluarga lun, ndeq de menang ya, cun ndeq de sadeq warisan. Ini khawatirang si Nabi. Remehang de dengan. Nabi ngenang, "Ma taraktu ba'di fitnatan adarra minan nisa." Setelah ku ninggal dunia, si paling khawatirangku dengan nine. Dandaq lun, wah, ndeq de sadeq hak ne. Nengke kan muli yang campur ketuan, mbe hak dengan nine sinung. Leq masa Nabi, Siti Aisyah bercerita, kami sembahyang kance Nabi leq waktu subuh. Ya, sugul-sugul sembahyang subuh, la ya'rifuhunna minal ghalasi. Apa artinya? Ndeq naraq kami saling kenal. Ya kumbe, nah, karena masih malam. Sembahyang subuh doang dengan sembahyang. Laguq nengkara sebagian masjid ne, ndaraq dengan nine ne, mulai tinggalan. Tinggalan teh, apa Nabi bilang, leq khawatir. Araq dengan besiang kance sinaqne, si gedekne ndeq sare sinaqne, zalim. Eraq de kita ya, di sisi Allah eraq tanggung jawab. Ini khawatiranne si Nabi. Nabi ente ngenang paling siku khawatir sah ninggal dunia adalah idap pada si anu hak dengan. Mulai payu padahal di masa Nabi dengan nine Siti Aisyah bareng ya sembahyang kance Nabi. Subuh am. Bahkan di masa Umar bin Khattab, waktu Umar bin Khattab jadi imam, jemaah sekalian, tiba-tiba araq dengan zindik leq mudi ne, ndeq tao leq jubahne araq pedang. Kenjekane rukuq langsung acohne Umar bin Khattab. Bergelimang darah di mihrab, di mimbarne. Laguq ndeq ninggal saat sine. Waktune ketuan nine, sai bacoke ku maraq bahasene, sahabat ke, dengan benar Islam ke, ye badaq ye ngenang dengan zindik, alhamdulillah. Untung ndeq dengan beriman. Nu jawab dengan Umar bin Khattab. Laguq taoqne jemaah sekalian, taoqne daraq si sai si seninaq. Taoqne daraq bergelimang leq mimbarne, ye kumbe ne kena milu seninaqne sembahyang berjemaah. Seninaq Umar bin Khattab, si aran Atikah aran sine, seninaqne milu sembahyang berjemaah, gitaqne darah semamaqne maraq bahasene Umar bin Khattab di mimbar bergelimang. Wah, ne bacok ye si dengan zindik. Beberapa minggu ampoq Umar sine ninggal dunia. Ne bacokan. Artine masa Nabi, masa sahabat, dene bareng berjemaah. Nike kan araq sebagian dengan ndaraq dengan nine berjemaah, meme doang. Mulai ite ngurangin hak dengan nine. Ini masalahne. Nabi bilang, padahal lamun de pikiran dong piran nemu 27 derajat. Piran dengan mauq hadis ye ngenang, "Sholatul jamaah khairun min sholatil fardhi bi sab'in wa isrina darajatan." Sembahyang berjamaah kance sembahyang mesaq-mesaq 27 derajat. Selame lamun ndeq berjemaah dengan nine no, piran nemu 27 derajat. Cuma lamun sembahyang berjemaah sine, ndaq ne berharum-harum, ndaq ne jaga. Ndaq ne berharum-harum, sangat harum gati, ne biasa-biasa nyebut. Deh, malem banget. Apa tiang sampai ketuan, deh. Sing sampai ketuan, kumbe ne ini. Bahkan yang sebuah kitab, Yusuf Qaradawi ya. Waktu ne ngaji kena leq sopoq negara Islam, ya. Gitaqne leq masjidne dengan meme doang. Heran, mbe pade toq agaman de. Kan dengan nine, ndeq de sade teq tipaq masjid. Sementara leq mall-mall, leq pasar-pasar, lueq dengan nine. Nong kan? Heran. Bukan teq tipaq masjid ndeq de sade ya, sementara leq mall, leq peken. Hai. Seolah yang hina masjid, seolah masjid no lebih berbahaya dengan nine kance peken-peken. Yang penting, yang ketuan dah sebuah tempat, beli masjid no wah ke persentuhan iman de ke dengan iman. Lamun leq peken ke, lebih bahaya sebenar. Bahaya sebenar. Ini, ende, ini kena Nabi ente sino, "Ma taraktu ba'di fitnatan adarra minan nisa." Ndeq naraq siku khawatirang, sabda Nabi ente sino, kecuali dengan nine. Maka Nabi ente lahir hayatne, "An-nisa, an-nisa." Pade jaga hak dengan nine. Nih, suruqne si Nabi, lahir hayat Nabi ente sino, dengan si sahabat, dengan nine sebutne siq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hak-hakne de pade jagaq. Wah dateng Islam seno wah hanya beberapa doang saksi kurang nine leq beberapa tempat dengan nine warisan memang kance mame memang berbeda. Lamun dengan nine berson dengan mame belem, kan nine mulai jep hadayangne wah dih termasuk jari imam. Imam seno be sehebat-hebat dengan nine, ndeqne kanggo jari imam dengan mame makmum. Laguq pade nine ndeq araq masalah. Ngumbe-ngumbe nine pade nine kan. Laguq si masalah lamun mame makmumne, ye jari imam nine bermasalahan. Aturne dalam agama. Yang bersebut siq Nabi ngenang an-nisa, an-nisa. Nah, selanjutnya terakhirnya Nabi kata ummati, ummati. Umatku, umatku. Umat Nabi kita. Belengan tentang umat Nabi. Ya. Karena umatnya dua. Araq umat ijabah, araq umat dakwah. Umat ijabah, umat si araq de diriqne hadisun nafsi. Be hadisun nafsi, raditu bima jaa bihin Nabi Muhammad. Apa artinya? Seneng aku, culuk aku, redo aku. Apa si dateng lengan Nabi Muhammad? Demen ite bejilbab. Sang ndeq, jadi panasan. Ndeq. Contoh kecilne, sing udah bejilbab. Allah dan Rasulnya. Kan ngena raditu ndak kenang. Ailah, panas otak ndak tuh. Ndeq kena bongar bulun temah. Hah? Ndak pantun tuh kesehatan ngene-ngene. Ini kena raditu bima jaa bihin Nabi Muhammad. Demen ite culuk kita apa si dateng dengan Nabi Muhammad. No, Nabi nyuruh tapi apa firman Allah ngenang ndeqne kanggo penggitan dengan nine sino kecuali si biasa penggin. No kan la yubdina zinatahunna illa ma zahara. Ndeqne kanggo penggitan kecuali si biasa penggitan. Si kena ma zahara sino ulama tafsir baik sahabat maupun para ulama muka kance telapak tangan. Hanya Abdullah bin Mas'ud doang, siq biasa penggitan termasuk nikop, cadar nyebut. Kaya araq kita ada cadar, dah ya kan, ngono. Deh, ini ngadu pendapat Abdullah ibnu Mas'ud. Laguq mayoritas sahabat menyebut ya, ma zahara sino adalah muka dan telapak tangan. Tapi dengan ailah panas nih. Deh, suruqne ite sembahyang malam, sembahyang tahajud, ailah ngantok ite mah, ndeq teredo arane. Ndeq, ndeq ya nikmat ijabah. Kan berat-berat neng ite mah. Suruqne puasa sebulan, sang suwe-suwe sebulan ndeq tao kan 10 jelo mah, ailah. Yang pernah sebut nikmat ijabah, raditu bima jaa bihin Nabi Muhammad. Seneng ite, culuk ite, ngumbe-umbe perintah Nabi ente, terima ite doang. Jarang. Jarang no umat ijabah. Yang pernah Nabi ente ummati, ummati. Nanti umatku, umatku. Yang pun ketika tengenang asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sino a'lamu ku tao. Alhamdulillah rubin wah maulid ite ndih tao dasi Nabi Muhammad. Ibuna arane Siti Ami sampai kilap teh beratas. Mamina arane Abdul sampai Adnan. Kono. Wah tao daran a'lam, wah tao te wah Nabi Muhammad no lahir leq Mekah, wafat leq Madinah, rubin maulid wah sino to ndih. A'taqidu bika wa ubayyinu li ghairi, nyebut ya, nyatayang bagi lain. Be kenana Nabi Muhammad simbe. Hah? Nabi Muhammad simbe. Nah kan, nyampe Ibrahim Al-Bajuri ngenang anna Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, yaitu Muhammad bin Abdillah. Arane Muhammad bin Abdillah, ndake Muhammad bin Abdul Wahhab. Mah susah lain. Hah? Kita turut Muhammad bin Abdillah. Mbe ya, suruqne te ziarah kubur. Sing nyuruh ite Muhammad bin Abdillah. Suruqne te betelkin menara dengan mati. Siapa yang perintah? Muhammad bin, laguq Muhammad Abdul Wahhab ja, balaq ite mah susah. Eh? Yang pernah ubayyinu sine, ya jelas. Muhammad simbe turut de kena. Muhammad simbe sine. Karena Muhammad itu arane Muhammad Abduh, Muhammad Abdul Wahhab, arane Muhammad bin Abdillah. Nah ini yang tersebut asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndih wajib te pade ikutin, ngena nyebut ya. Ya, ndeq tekanggo pade dustain. Man kadzabahu, sai siq dustayang ape lengan Nabi Muhammad seno, fahuwa zalimun kafirun, dengan zalim kafir. Dustayangne, ini sedu tentang akhirat, ini sedu tentang surga ajaran Nabi, zalim kafir. Kafir sisi ne sino. Dia sedu tentang araqne hari akhir. Laguq sisi menyalahi leng Ibrahim Al-Bajuri, fahuwa asin khasirun, dengan berbuat maksiat, bareng dengan rugi sino, lamunne menyalahi. Mbe ya, bareh takbir, Allahu Akbar, ngangkat ime ndeq ulaq mah. Menyalahi, yukhalif, laguq ini kafir ini. Engkah ne jadi dengan rugi sino. Allahu Akbar. Sundeq ne ngangkat ime. Sementara berita dengan sahabat, hadis sahih, lebih 40 sahabat kita Nabi, lamunne takbir, angkatne imene. Allahu Akbar. Nu kan? Berarti lamun ndeq angkat imene, berarti berbuat maksiat kepada Rasul sallallahu alaihi, fahuwa asir hasirun. Deh. Nah, ini jemaah sekalian jadi pengajian te, pesen Nabi te ini deh, akhir hayat Nabi te sino, ini ya mahal. Ulangi kesimpulan pertama, bertakwa kepada Allah. Bareng-bareng, lamun perintah bareng gawe ya, lamun larangan te pade bareng-bareng tinggalang, ndaq tegawe larangan. Si keduane terus menerus te pade inget tipaq Allah. Berzikir kepada Allah. Si ketelune ndaq lupa sholat. Dan hanya wajib, si sunat. Nah deh, la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah, nyebut ya. Dia diburu sampai tipaq aku sehingga ku demen nang firman Allah. Beda mana? Perdu kance sun, bareh mun te sembahyang zuhur, qobliyah ne gawe, ba'diyah ne gawe, ya aranne sembahyang sunat rawatib. Nih, termasuk ndah An-Nisa, jaga dengan tetune te si mama, te jaga dengan nine nun deh. Ngetang gati, ngumbe-ngumbe sidiq dengan mama sino, ndeq ne kanggo nempelek. Paling kanggo ne sino ngedus, nah, ngedus apa, serbet. Nah, laguq lamun kene ide si mama, ndeq kederere. Lamun ngedu kayu, zalim sisi. Eraq de kita. Ya, harus serbet. Terus side pantok, nine kanggo mukene. Betisne doang. Ih, kendara rasane, ngendai benda kendara rasane. Menah mantok tengene ya siliq wah ati. Menara dengan ngedu kayu, eraq de kita zalim, sesene. Ya, apa ini berbekas sesene wah sini. Ini agama sebenar. Yang pun An-Nisa, An-Nisa. Araq hak dengan ine pas mate, araq seperdelapan warisanne. Lamun ndeq sade, tetep de pade salaq. Zalim malah. Nabi jaga ya wah. Dih, apa nak An-Nisa, An-Nisa nyebut ya. Bareng ite umat, mudah-mudahan terjadi umat ija. Gak lagu semai lengan tiang, dih. Wah, lime pesen Nabi te wah. Lebih wah jam 11 ya. Hitir wana jemaah sekalian. Nara pertanyaan mendarat betul. Nah, baik. Pertanyaannya, jalan te kepada Allah empat. Arane syariat, tarekat, hakikat, mari. Nah, laguq leq dalem tarekat Khulutiyah arane amalan syariat. Araq amalan, araq pekakas. Lamun disebut muraqabah musyahadah, ya arane pekakas syariat. Muraqabah. Apa ti muraqabah? Mengintai. Apa siq teintai? Hasil wirid te. Lamun te langsung gawe ya, ya arane taufik hidayah lengan Allah. Lamun te segan-segan, ya arane bisikan dunia, hawa nafsu, kance, ya kenane muraqabah inti nyebut ya kan. Lamun ngenang musyahadah memandang. Apa siq te pandang? Idup te kance maten te lekan Allah. Oke. Ya, idup te maten te lengan Allah. Sering te contohang ya. Misalnya, sering te mantu berita, araq bis njuk dengan kancane 60. Sopoq bisne, pada tipaqne terjun, ternyata laporangne siq meninggal di antara si 60 ada 20 meninggal, sesene luka berat 30, nah, luka ringan 10. Padahal pade tipaqne terekan araq mate aran ndeq. Memang ndeqne nyemate bisi no, siq nyemate adalah al-musyahadah, memandang idup matente lekan Allah. Mujahadah berperang, ape side perangin? Hawa nafsu, setan, kance dunie. Lamun riadah bertapa, nahan uji lengan Allah. Karena dengan belajar tarekat harus netahan uji. Ujine ite, "Lanabluwannakum bisyai' minal khauf wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Ini ujian dengan Allah. Dihakam dengan tarekat, tahanne dirine ujian. Bagusne ujian, dengan ujian. Laguq wa basyiris sabirin, tenangan dadi berita gembira, lamun araq ujian kebagusan, inna lillah wa inna ilaihi. Araq ujian ndeqne bagus, inna lillah wa inna ilaihi. Selapuqne pantone lengan Allah, in kembali kepada Allah. Ini lebihan dengan tarekat, nggih. Dengan mandang ngedu ate aranne kan. Yang pendidikan anu dengan ino, dengan sili ndah, karena pandangne ngedu ate, contoh de Nabi, waktu ngelempar ye leq Taif no, Nabi ndeqne bebales ke silenge, bahkan doayane si Nabi na, "Allahumma hdi qaumi wa innahum la ya'lamun." Ya Allah, sade petunjuk, ndeqne manoq aku. Coba ite jaga semakin temantok dengan. Ini masalahnya di ite, nggih. Karena ite mantu ngadu penglihatan mata. Ndeq tengah mantu ngadu ati. Yang ke dengan tarekat, oh, ya mantu ngadu ati. Selapuq ujian no datengne lekan Allah. Nggih. Kak no. Ya. Bukan sekeq no waktu.